மட்டும் அமராதல்லாம் அழைக்கும் demikianlah lebih kurang itulah yang dapat kami terima dari pihak mempelai laki-laki yaitu Bapak Muhammad Almarhum dari Pejaten. Di sini kami tadi jangan tidak berbahasa ya, ada gantung dari kita membantung dulu, bukan getah sebarang getah, getah itu terbuat dari keladi. Bukan getah sembarang getah, kalau ada besoknya kami minta tambah lagi. Itu saja yang dapat kami sampaikan, lebih dan kurang. Kami mohon maaf kepada bapak-bapak, kepada ibu-ibu, kepada Allah, kami mohon ampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.